Ngaphambili uphinde ufuna ukwazi ukuphendula. Ngoku sasafunda leko gogo 6 wayihlala le umuntu emfu. Xa uqonda imeko zakho azihambe kakuhle. Amakhweba wa6 awuhlala le emfu. Andazi ayithene emadalanga amakhweba wa6 kudala. Ayidlulawa ka7. Xa khona intwana engahambi isikolo ukuthi amakhweba wa6 awuyilani. Azabuya naye ijubalaza. Amakhweba wa6 uyahlala. Awuza futhi ihambe emoyeni. Hayi, ndicela sinike umuntu wesithathu nazi ba. Ngubani asifundele uLuke 10. Luke 10:19 owesithathu. Mhlambe sizawumake. You are my King, and my Savior. You are everything to me. Yes, akafunda okuqala. Siyaziveza nje. El Shaddai. One, two, three. Mamelani bazali siyavala ngoku. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. John chapter 5 verse 4. Yeah. Verse 4. Mamela ke besisithi sithetha ngoloyiso olebuyesu. Sithetha ngantoni apha emva? Ngoloyiso. Engathi bathulile nje ababambelele ententeni. Sithetha ngantoni ngoloyiso? Ngoloyiso olobuyesu. Olubu? Yes. Funda ke? Verse 4. Yeah. Kuba ngamaxesha athile sasithi isithunywa senkosi singene echibini apho siwazamazamise amanzi. Sasithi ke isigulane esingene kuqala echibini emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi siphile nakusiphi na isifo esasinaso. Bengafuna ukwalela ichibi nje. John chapter 5. Utsho kanjani? John 16:33. John chapter 16 Verse 3 uthi. verse 33. Dinixelele ezi zinto ukuze nibe noxolo kuba nimanyene nami ehlabathini niya kubandezeleka kodwa musane ukuxhalaba kuba mna ndiloyisile ihlabathi. Ewe, ngifuna ukuqala pha kulanto. uYesu lo okuthi bazalwane. Hayi. Abantu bawungabathi. uYesu lo esimamkele uthi ihlabathi ulitheni. Bathuleleni omama usifela.
uthi ihlabathi ulitheni uJesu uloyisi lo muntu othoyo lapha kuthi andithi kodwa sinabantu ezaxa kududuma nabo baqokelela impepho balapha ngaphakathi ethetweni kodwa ulo esinaye uthi ihlabathi ulitheni uloyisi wokuya kwakuse sasinekasindiswa bekuthi xa kusimebani izulu abantu bafaka iyezi lemnyama nebuyisa impepho abanye bathi babeke nophondo lenkomo ulazi baliyapha makube sisisi nje apha endlini basa ungena umbani uvuthulule yonke lo nto ngathi uziswa yiyo kanye asikuncamathela liphondo abakube nephondo ngoba izulu lelikhuba. Hallelujah. Into endifuna ukuyitsho ngenxa kaYesu nathi lo ihlabathi silitheni siloyisile. Ayimelanga ngokube nefiya konke kufa uyoyika. Uyikani kakade? Yedibe umuntu ayingqina. Sewakhona imibheleke hlane ningayafiya. Hayi bo uyawuthina ungahambi. Uyazi umbheleke hlane apha. Oh niyawazi. Nalento esikhofa. Anihlukane nesikhofa basebenza. Kanti isikhofa esizosifa kanjani basi akhala kanye sikhala. Yeva usisuthi kuyenza akhalela futhana bese awukhala lapha. Bese awukhalela. Kona ndinyanisile. Ubani yaqaphela sizende language kwilizwe longasindiswa seza nayo ekusindisweni. Bose sisindiswe kalo akumelanga soyike imibhelekedlana ehambayo. Boyekelani kodwa. Eziphuku sezani eziphuku. Kathatha nangaye. iBhayibheli ithi ihlabathi silitheni siloyisile. Ayinihamba nento entsha namhlanje. Ungase xa ungayiqondi noba lisele ulixelele ba ihlabathi sitheni siloyisile seleni. Seleni. Hallelujah. Ngoba ihlabathi siloyisile. Funda verse yesibili. Bye. Verse 15. Yeah. And on that cross, Yeah. Christ freed himself from the power of the spiritual rulers and authorities. He made a public spectacle of them by leading them as captives in his Bye. Countipinde londa bye. by leading them as captives Oh. in his victory. Ubabe kuthiwa kunesixhosa esinoyicacisa. Ngoku andisazi uba ndingasithola phi. Phinda akubani ufunda amagama one by one ezeba nditolikele la makhehlekazi aba. And on that cross, Pha emnqamlezweni Christ freed himself uYesu wasikhulula. Xa ezikhulula wakhulula nathi. from the power Ayayi uye emnqamlezweni ukuyokhulula lo mantoro besahlele ejikini wabakhulula besejikini wathi nikhululiwe bephakamisa ibhiya. Christ freed himself. the power of spiritual rulers. Kuyumvani And on that cross, benza imistake ukuye kuYesu emnqamlezweni. Yo mayingcwele
Izobathini abantu basemfundisweni. The devil made a mistake to let Christ go to the cross. Where's the mistake? uThixo njani na? uThixo njani? Uyeka abantu bangathi bayobulala kanti bayowakha. Yiyo le nto amagqwirha akholeka ekhaya kuthakatha kanti akunika umsebenzi. Indlela asebenza ngayo Thixo. The more bepracticasela, the more bepasisa. Hayi man, hayi. Angeke uye ndawo ngaphandle kwamagqwirha. Ngeke uye ndawo. Ukuze uye ndawo funeka bakulandele. Xa bekulandela bayokupasisa. Aya. Bayeke bakulandele. Ngoba xa bekulandela bayokupasisa. Basusa kwenye level, bakufaka kwenye level. From glory to glory, glory. Usho ukuthi ngesiye ndawo ngaphandle kwengcinezelo kaSathane, ngesiye ndawo. Awubuze umbuzo ba why did God let the devil ibe khona? Ube khona ukwenza basedlule. Ukupasa komuntu kusanzima. Ongathi awusupasa kanti sikucinezela ubapasa. Ezinto zokucinezela ubapasa. Thina siyenye inhlobo. USathane xa ethi asicinezela ongathi usibeke esipringini ngoba sotiba kakhulu. Mayibonakala inkonzo yami. Phinde funde levesi. The power of the spiritual rulers. And on that cross, Yeah. Christ freed himself Yes. from the power of the spiritual rulers and authorities. Spiritual Rulers rulers and authorities. and authorities. Ayikho into esiyifunayo. Ngoba kuthiwa wasikhulula nathi kwi-spiritual rulers. Njengoba nihleli apha kukho indawo ebizwa ngoba kusemkhathini phezulu kuyasetyenzwa. Phatha nathi day night ayikho by day night. Leni ngatsholo nina. Ndathazela abantwana ngapha isikolo enanisebenza kuso. Bathi zonke into ezinxitywayo umfundisi angenhlale nabo phansi emveni koba nibathandaza. Bathi zonke into ezinxitywayo sizibona pha ezi-Nike, ezi-Adidas zinyambalala pha phezulu kuyasetyenzwa. Le nto kufuneka uyijonge iskate osinxibayo ngoba kukho ezakhiwe pha ezenzela uba uthi uhambe edolophini. Yiyo le nto engafuneka uba singavumi nangaliphi ixesha sibe ngabantu besilungu. Ngoba abantu besilungu bayinkinga enkonzweni. Nisincede abantu abam emveni kwamaxesha bazawufuna abantu ukungena ngeebhotsotso endlini kaThixo. Kwale nina nithi no, ngela xesha loTabernacle sasibone ibhotsotso. Ngoba sihlonipha uThixo. Manxiba ibhotsotso le kwawathi uzendlini kaNkulunkulu. Yena ungathi uthunywe ndim ngebhotsotsweni because kukhona ii-office zabantu. Khona abantu xa sisindisiwe kukhona abantu abanee-office ezingazufuna bhlukho kwakhona ngoba ukho apho. Funa ndiyithethe loo nto. Ezinye ii-office zikamoya zihle zingazufuna bhlukho
ngoba le office ofakwe kuyo ayizofuna bhuku. Uzoba wayinxiba. Uyoba wayinxiba ingafuni. Xa ingavumi into hamba kuyo. Ngoba ioffice yakho ayifuni enesosifanisa nabanye abantu. Mhlawumbe ba ugrade R njengoba soku12 nje. Uba siyafana ngoku phaya kuthethwa nge-rulers. Kukho abantu phaya emkhathini abahlele ezitulweni ezinkulu. Banqendevisile, bayalawula. Bayaxoxa, kuxoxwa nangamagama ethu. Uba sizayithini lento yalomfo. Uthi ke ngoku le ndawo ithi le ndawo uYesu usikhulule, amyeke waya emnqamlezweni kanti uyosikhulula nakwi-authorities. Niyazibona ezi zinto ezithwalisa abantu phansi kwamanzi. Enye yendawo ekusetyenzwa kuzo kusemanzini. Ndimamelele ikhehle pha eTV. Lincoma umntwana othwasele emanzini uba kwasiwa inkomo elwandle, yahamba inkomo yangena elwandle yemka yawusiphela. Lo muntu lento uyenza ibe nkulu, akazi ba phaya phansi kwamanzi elwandle kukho ubomi. Abantu bathetha nenyoka. Inyoka ezinkulu ziyaxoxa. Uyibona imithe iyaxoxa. Kathethwa phansi kwamanzi. Njengoba sishumayela apha indaba yethu ibhokile, bayaphunywa. Bona ngathi ngumzalwana. There is life phansi kwamanzi. There is life phansi kwamanzi. Aba bantu basizidenge bangamagqirha. Ufika ngeniswe pha. Uthi akufakwa ke inyama iyodliwa zezasinake. Ndincokola nenye SGB esikolweni. Undixelela uba khangaphume ubani. Utata othile khangaphume emanzini okwe bengenile esisibeni. Basibethi isiguba xa basawugqobhoka akaveli umuntu. Amanyala ntoni. Sabanga icena ngemilenze yenkomo. Hayi. Akabuyi. Uthi ke ngoku apha endigqiba khona uthi hayi ngoba khathalisa. Principalities, powers, ngosomagunya abalawulayo bahlala phansi kolwandle. Ezi zinto yabona njengalapha ezantsi apha eBridgini ikhona igenge ehlala pha. Njengoba behlala phaya nje abazi ba yes mina enkulu. iBhayibhile lithi uzophethuka amatye avele ngendawo behlala ngayo. Everything will be turned around. Hayi khona igenge ehlala pha ezantsi. Khona uThixo andikhomsa yona kanye. Esazi noba simelwe nathi pha. Nizoyibeka apha ke sinishumeza kanti nani ngibani apha. Wafuna siyithethe lonto. Funa siyithethe lonto. Bakhona abantu abangane committee ezimbili. Ukomite apha phela committee. Abanye bemthuma pha.
aba bantu bahlala ezizibeni nakwezindawo enjengale lapha naphansi kuthiwa yimimoya yamanzi. Akukho umuntu wakwini owabhubhayo opha. Ungasobe ube ligqirha nanini na. Sozulibona igqirha elityebile lothwala inyongo liyongena engcwabeni liye kwasapha. Uhlupheke emhlabeni usibopheke isikhumba. Uhlupheke emhlabeni inyongo ihlele enhloko. Yohlupheka apho siyakhona uyongena esihogweni. Inyaniso iyonikhulula. Nafika ngaphaya eMphosa yoshumayela khona komyuzi. Hayi lo gqirha kulalali nalali ishwatyulele asimosha ngokuzongena kule ndlu esikuyo. Kwabonakala uba umoya ungaphezulu kwalusehlabathini. Babanjwa ngamandla bowa ngoba udoti kaSathane. Badwala phansi bathi angazi uba ngubani wayekhona ngapha eMtsila. Athi yo. Sandibona imimoya engathi ilumeza nalapha kuwe. Wena iyalumeza abanye abantu bahluphekile. Ngexesha ungene kule ndlu ngathi ilumeza apha kuwe emzimbeni. Glory to Jesus. Kufuna sizithethe izinto ba uYesu bazalwane usikhulule. Bawathanda amagqirha abantu babona bebusweni. Bayaxhexwa nasebusuku. Ngcono kaNikodimo waxoxela uYesu. Mina ngoba ngaye igqirha lingavele lithi yo mkhululo wakho umoya apha. Masivale ngevesi yokugqibela. Le vesi yalo mfo ithi to Jesus. Kangoba sinabantwana abacimba njengoba kuthakathwa kwabo ucimba into enormal. Unoba napha kulobani yenzi. Apha isibhoko bathi bemka. Ucimba ke ngona pha kulobani iyenziwa la. Kubezela ivesi yokugqibela. A passing spelling of them by meeting them as 15 in his victorious prophecy. Kuthiwa ke xa kule public spectacle kuthiwa uJesu uye wahlekisa ngabo. Akayazi le yenu yokuxhatshazwa imimoya. Uye ohlekise ngemimoya. Xa usindiswa nawe ujika uhlekise ngemimoya. Bathethe xa usindiswa bathethe omakhelwane. Hayiba ndiva nathi uhamba lathi. Uhamba lapho uthule. Ubani ongathi ipotso yoxabe emagqirheni ngoku. Wena saxotha apha. Zothi hayi. Funa le vesi yokugqibela. Ibikuba. Hayi ubloma. Uyilibele wale vesi. Luke chapter Verse 19. Yes. Ten 19, eh? Oh. I suffer. Be the teacher. The teacher of never says it. Some ngabantu mama unantsika mambana
amkhizwana zama ucengwa ngabantu babe usisi uthe naba abantu bafikile bavela eGoli baze nomntwana wakhe bafuna nje uba ukamkele apho abantu nawe uthi ayikizela uzawuthanda siwamfaka umthandazo we-nonsense umntwana xa usindisiwe uzoyizulweni umbona uyahola uxelele uba ndingeni indawo uyafuna yenze wedwa pha uyoyithini mambadama xa ufuna uthi xa kuso uba laa mntwana wabanje nguwe uyawuthini zikhuphe entweni engacacanga siyathanda thini uba sibe sizifaka entweni ezingacacanga sithi apha enkonzweni xa ungumakoti ufanele usebenze sebenza ke ngoba awuzuthini sebenza mina wakho akasindiswanga kodwa xa unganyanzelekanga unethuba loba uyidoje into oyidoje haleluya Yolanda utata omncinci wasweleka ngo-1982 ingcwaba lakhe kuthiwa lingapha ngaseAdini Thixo mambeke ehlahleni tata omncinci tata omncinci siyagoduka mfene ungoba ngaboni njengoba nithi uyabona waba mosababona kakhulu andilutho ngaba babona kakhulu uteneva ngathi ngo kwazange nimxelele masingadlala abantu abangenkolo yethu ngoba le yethu bayidelela bafuna ke ngoku le yabo siyilandele ezophelela esithubeni Kibezela Verse 19. Yes. Listen. I given you the authority. Mamela. Siyavala ngoku. Ufuneka nigoduke ngoba lensuku zethu zizaphela. Nigoduke niyazi uba uYesu ngokuba aye futhi emnqamlezweni. Uye ngoba eyosinika thina. Akukho mngwevu apho kunganikwa khona. Xa uya egqirheni liyakunika ugoduke ube ne-package. Ngoba kuyanikwa. Hayi ukungatholanga nawe xa ungatholanga uhamba ujowa ngasemva. Uhamba ujowa ngasemva. Oye umama umthanazela ubhetele umama umthanazela ngoba soze umbone utata umthanazela uthi umama umthanazela uyawunika noba sisiwashwana. Oh Jesu. Madibane somthuthu lo. Uphethe isiwasho uzawuvuya ke xa uphethe isiwasho apha endleleni ngumthuthu lo kodwa nomthuthu. Hallelujah. Asinikwanga zixhobo eziphathekayo izixhobo zethu zezikamoya zokubhodloza. Ibhayibheli ithetha nge-fortress. Ngamanye amazwi, the army of the enemy siyayibhodloza. Siyibhodloza singaphathanga. Ndifika kwesesikolweni kuso kunekhehlekazi elihlupha abantwana apha esikolweni xa ndibathandazela. Bonke bathetha ngeli khehlekazi. Besesithi bathi ke ngenye imini nani ndithi liphi andibone nalo mehlo enyama ndivele suke ndikhisele ibhola umlilo bathi alibalekanga lasisibhene athe xa iqala lingena emnyango abe ibhola ihlwile ezethu izixhobo ziyabhodloza ezikamoya zibatheki.
Yes. verse 4. Yeah. 2 Corinthians chapter 4 verse 10. For the weapons of our warfare are not carnal. Izixhobo zethu ayizozenyama okanye aziphatheka yonke iphathekayo. But are mighty Yeah. to God. They Are mighty are mighty ngamanye amazwi akho into okumelana naso. to pulling down the strongholds. Zilahle phansi i-strongholds kaSathane. Hallelujah. Thina sisirongo kabi. Ungasulibethe xa utobona igusha litsuwe empapelaneni ulibethe egxalabeni uthi khawukisane. Ungayixele xa ulibethe. Khawukisane uzobona. Ungayixele xa ulibethe apha egxalabeni uthi ndicela ukisane. Uzobona kakuhle. Pulling down the strongholds. Ngamanye amazwi zitsala izinto ekuzi-strongholds ezona aciba Who's David? uzithembile ezokugqibela izixhobo zikaSathane. Kuthiwa thina le nto siyiphethe yizala siyilahle phansi. Verse 4. Yeah. uThixo makasincede mamphathama siyi-understand into esiyiphetheyo. Niyathanda ukuthandabuza xa nipha emakhaya. Niyathandabuza. Uthi ubone namasele nesikove esikhala kukuthandabuza. Thandabuza. Khalazela inani lempuwe ngathi liyanda. Wayiphinda manje verse. Hayi. For the weapons Yeah. of our warfare Izixhobo zomlo wethu isibe kanjani? Yes. are not carnal, Aziphatheki thina siphathanga iphathekayo. azizozenyama. Ayizosenyama and ngeke ude uphathe qakade. Ngibona abantu xa uzoduduma. Ndiyabona le ntombi le bangena imisakathi. Nivayani. Le ntombi yakhe wayifaka into okanye umkhonto awuxhomile apha kwakhe. Yes. Are not carnal. For the weapons of our warfare are not carnal, Yes. but mighty to God. But mighty. Oh, igama elithi mighty lithetha into enzima la. Mighty. Through God, True God. to the pulling down of his strongholds. Kuthiwa ngamandla esinawo. Kwi-stronghold, not i-weakness nje. Uyabona manje naxa kufundiswa idimoni lizofundelwa liyofundiswa phaa kuwo. Wakazulu. Kuthiwa idimoni ingawakazulu. Wakazulu. Iyadestroya. Ufana nomuntu afika aqhwabe ngempama uphethe isibhamu. Futhi aziphinda izibhamu noba zi-11. Isibhamu naso kuwe. Ayibetha nomva wayo phaa. Naso isibhamu esincane. Ngizodubula. Bani uthi ngizawudubula? Ngilezela bona ngizaba ngumuntu omnyama. Kona ndiyayithanda le mfundiso ndikuxelela. Bendifuna ke u-10.